Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyyillah wa rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Hadirin muslimin wal muslimat di mana pun berada, para pencinta talabah, para pencinta penuntut ilmu agama yang ada di Rohul Mudi khususnya dan di mana pun, para santri yang na di dalam lembaga-lembaga pendidikan agama, semoga geutanyoe mandum selalu dalam lindungan dan rahmat Allah. Maka nibak uroe nyang mulia nyoe bertepatan dengan 10 Rabiul Awal, lôn tuan pribadi, Abiya Rohul Mudi, beserta Mas Andi, oh, kan? Dan Muhammad Dini, dan juga adik-adik tanyoe yang lain, alangkah sungguh bergembiranya cita-cita geutanyoe bandum ka trok. Nyoe bak kulam nyoe, di sinoe awak nyoe di manoe, alhamdulillah ka lhèe uroe ataupun peuet uroe. Bak kulam nyoe geutueng seumayang dan bak kulam nyoe keuh ureueng nyoe bersukaria dengan keadaan teman-teman ala kadar yang na di dayah. Dengan uang yang ratusan juta, infak hamba Allah Taala bacut sapo yang hana mungkin lôn sebutkan nama satu persatu, dan sebahagian daripada hamba-hamba Allah Taala hana neukeu izin untuk menyebut nama. Alhamdulillah kepada abang, bunda di mana pun berada, baik yang na dalam nanggroe ataupun di luar nanggroe, yang na di Indonesia ataupun di mana pun berada, nyoe kulam nyoe ka resmi tapakai, dan kulam nyoe insya Allah Taala ka resmi untuk tempat awak nyoe manoe dan tempat awak nyoe wuduk sepanjang mantong na inoe di Rohul Mudi, insya Allah. Semoga amal kebaikan geutanyoe mandum bak tabi, tawakaf kepada ureueng nyang ibadat, baik geutôi seumayang dan lain sebagainya, sebagaimana yang na dalam sabda Rasulullah dilèe, watèe para sahabat neujak teumanyong bak Rasulullah, "Adakah boleh mewakafkan sesuatu atas nama orang tua?" "Boleh," kata Rasulullah. Man neutanyong lé sahabat, "Peue teuma nyang jeuet tawakaf, ya Rasulullah?" Antara laén Nabi neujaweueb, "Jiwakaf ie." Artinya, mon beu, nyang pat mon nyang tabeu bak binéh nyan, dari sinan langsung keunoe. Cuman nyoe na kendala bacut, biasa watèe teungoh malam, ie nyang na dalam mon beu nyoe itu keudroe. Insya Allah, dalam minggu-minggu uroe nyoe akan trok ureueng nyang perbaiki untuk geupeugöt kembali. Ngat iteubiet ie sabon keudéh luwa, bak sagoe jih na ie buangan. Nah, na saudara-saudara kamoe, saudara tanyoe nyang geuteumanyong, "Abiya, nyan ie nyan pakriban? Adakah mengendap inoe sabe-sabe?" Han, insya Allah teungoh malam ie nyoe akan iteubiet. Nah, berarti na pipa buangan jih, berarti teubiet di keudéh likot. Nah, teuma nyoe teungoh tapreh. Bacut treuk untuk penyempurnaan air saringan, bukan mesin saringan ie. Nah, cuman ka lheueh tatanyong ureueng nyang keudéh Medan, meuhai that yum hana terjangkau dengan geutanyoe. Karena nyoe kulam jih agak rayeuk, sehingga membutuhkan mesin dua boh untuk peuleh ie. Teuma ie meunyoe neutanyong na gleh ya, Abiya? Meunyoe neutanyong ie gleh, ha, itu ie. Alhamdulillah gleh, ha, pakon meunoe warna. Nyoe dimiyueb keramik sineuk sapeue. Oh. Nyang pat putéh, ipat bak sagoe jih kuneng, bak sagoe jih mirah. Pakon hana saban, iji dayah aneuk yatim nyoe meunoe. Ha, neukalon hai, warna keramik. Warna keramik na ijo, bukon putéh, kuneng. Nyoe ubena keramik nyang tinggai bak toko beusoe gob nyang hana lagot lé. Tajak tajak cok tapuwoe u dayah. Maka dalam hal nyoe kamoe berterima kasih secara langsung kepada Bang Yum dan kawan-kawan yang ada di Takengon yang telah mengirimkan keramik. Neupeugah lé ureueng droen han lagot lé, tapi Rohul Mudi insya Allah han sép keramik. Dan lôn lapor lom, keramik nyang tinggai inoe, walaupun nyoe keramik gata, nyang tinggai nyang hana tapakai inoe bak kulam, nyoe Bang Yum keramik droeneuh ka lôn peuék bak masjid tingkat dua untuk beuikat keu lantai bilék. Man keramik gata biya, hai meunurot nyan tanyoe yatim. Ureueng nyang na mudah ureueng meuseudeukah. Insya Allah Taala berkat diberi oleh Allah. Nyoe inoe ureueng itong seumayang, inoe di meusuci, inoe deumput-deumput. Ha, berarti inoe imanoe man beureusaha ka tapeutrok ié siat, jak grob dari awak nyan deuh. Dari sinan ibeudôh igrob keunoe u yup. Minta-minta meuninggai. Ha, mempercepat pulang ke syurga ibu. Ha, teuma nyoe ka tatôb, hanjeuet lé meunan, sama dengan nyoe hanjeuet tiek lé watèe, hanjeuet sapeue-sapeue, nyoe manoe inoe manoe. Ha, di ateueh kebaikan nyoe kami ucapkan terima kasih. Nyoe na nyang gohlom beres bacut sapat. Semoga akan cepat terselesaikan meunyo ka na péng. Meunyo tanyong na utang Abiya bak peugöt kulam nyoe na bacut sapat. Pula bukon utang untuk peugöt keramik nyoe keu utoh. Meunyo na seumén na bacut treuk. Ha, nyoe nyang rayeuk meupeureulee péng puluhan juta cit. Entah 30 ataupun padub, hana göt lôn tudub, karena gohlom trok mesin penyaringan ie. Insya Allah dalam minggu nyoe ka trok mesin nyan, tapeudong untuk leubeh gleh ie, leubeh menyehatkan. Terima kasih kepada hamba Allah Taala di mana pun berada. Bang Yub nyang droeneuh Malaya, meunyo peureulèe woe bak waterboom, ka jeuet woe. Bang Yub, Engko Haji Uma, dan siapapun nyang rencana neutanyong pajan tamanoe bak kulam renang, nyoe lôn ka kumanoe. Berarti meunyo lôn manoe, ka lôn manoe lôn, nyoe ka resmi. Ka resmi nyang bahwa nyoe kulam nyoe taperuntukkan untuk kebutuhan santri inoe di dayah. Ratusan adik-adik tanyoe yatim piatu fakir miskin dan aneuk-aneuk nyang laén. Semoga berkat geubri lé Allah Taala. Ateueh segala infak, sedekah, wakaf ureueng droeneuh. Dari phon tateumambak lam buleuen puasa inoe, lôn sendiri nyang tulak grek. Dari sinan lôn peupulang grek keunan ngon Abang Mudani. Alhamdulillah, usaha nyang melelahkan, alhamdulillah, hari ini membahagiakan. Ateueh segala perhatian, kami ucapkan terima kasih. Teukeudi meunyo neutanyong peue teuma tapeugöt lom Abiya, na rencana beu treuk. Meunyo na ngon lôn tuan, nyang droeneuh ahli dalam perbengkelan las, neutulông jak keunoe siat, neumè beusoe neulah nyoe that. Jadi nyoe peureulèe ubông. Bèk bagaih that kuto ie. Peue keu tapakèk paranen ataupun barangkapeue lah. Peureulèe tapakèk tiang dari sinoe keunan, tapakèk paranen supaya ie leubeh nyaman. Dan nyan pih peureulèe péng cit. Teuma meunyo teukeudi na ureueng nyang göt akai hana peue-peue. Di kamoe inoe nyang na mampu kamoe meudoa, nyoe doa-doa awak nyoe. Ya, ni yatim, ni, ka yatim meunoe. Mami ka yatim pun saya ka meunoe ureueng. Oh, nyoe donatur, donatur. Ya, Bang Yus dari Malaysia. Dari Malaya ko. Batèe geungieng awak nyoe grup dia jadi hang geureumpok cok tiket pesawat. Grup ni yatim nyan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Iya, mangat that. Bahan abée na. Oh, iya. Tumpang ini mana dia? Hari ini adalah peresmian. Nadia ka kemana? Kamu ya, payah yang tak betul. Ya. Ka nak persiapan mana, Mama? Ya. Ah, kena lu. Ya, Gujai. Jadi, meunoe ku na di gampông no. Ni ubu na. Oh, aneuk muda lepi. Dinda Humaira. Ya, adik Merah. Ya, ka bunoe ka ke mana-mana. Anak dengar-dengar Humaira. Girang macam. Okey. Okey. Unik dah. Telat baca. Apa lah? Gasé poma. Ya. Pegawainya ini. Lapak jus. Lapak jus, betul. Nyang peudang lapak inoe berarti gelang payong-payong ni. Ya, meukat mantong Nabi, tapi guna payong. Payong santai, baru je meukat. Hai, ha, kopi. Alah, kopi yang naik gede kau inoe ni jadi ya. Aku. Wah. Mana, mana, wah? Ya, inoe siat treuk bunda, neumanoe cit, insya Allah. Ya, ni peungon Adék Merah. Mung, kacok kupi Abia kat leh. Ideh, cok meja, cok meja, pat duek-duek Abia. Berarti Abia nyoe baru meunoe pun. Dua, sudah tu. Satu, dua, tiga. Kon, je ujian, pimpin. Warna biru ah. Hah? Tengok kon. Tengok komentar. Curang, curang. Cit laén lé abang. Ya, kiban deh. Nak bagi awak nak main. Jadi, jadi. Udah potret tu. Foto tu. Satu, dua. Assalamualaikum. Salam. Nyo. Hi, hi, yuk kelar nang. Ci, ci. Salam warahmatullah. Nyoe lôn Hasbi. Ha, nyang catat jadual Abia. Nyoe lôn Hasbi nyang catat jadual Abia. Kiban ku tip. Di baju pak, jaroe mantong. Ah, mana? Satu, dua. Ya. Lôn hana nunggu. Jeuet gét, insya Allah, kau bang, berarti nyoe lôn peugah bak Abia lé leupah treuk. Nah, karena bunoe ka lôn peugah keudroe leupah ka? Bak ureueng nyoe. Jeuet. Apa? Jeuet, amin, insya Allah. Amin. Salam. Bagi-bagi bada goreng. Bagi-bagi gorengan. Ha? Kaji kurang kaya, biar kaji kurang kaya. Baik kain dram bada, bang. Ah, aneuk tutong ibu kah? Lam i baju bada Cina. Tutong. Kita tahu dia, ya. Sekarang. Ilam teungoh, ah, hangat, ah. Kau dah ada hina, Min? Kau. Mana tu? Oh, iya. Angkat mana? Angkat mana? Mana warna keramik? Hai, warna keramik yang mana ini, hai? Ha? Ha, inoe, inoe, inoe keudeh ya. Inoe. Ha. Nyoe nak bèk curang. Abi amat jaroe, ho. Beutôi ya, bang. Nyang meunanggung hana mat jaroe. Dari ateueh dia sih. Oh, nyang meuhab dalam listrik, ah. Ah, sini na. Ah. Satu, dua. Ah, kau dulu. Ah, kau dulu. Nyan na turang. Na turang. Ya. Baiklah, na turang. Kau dulu. Ha? Biar ninom, bang, biar ninom. Ya, ya lom. Ya lom. Kau dulu. Nina, Inam, San. Satu, dua, tiga. Curang abang. Apa dulu? Ha? Ulang deh. Ulang, ulang. Apa dulu? Kena, kena, kena. Itu betul-betul. Denny. Abang, abang. Oh, Denny kah? Abang, peugah barang mat lé, ha. Bèk peugah got talo. Ci jak tanding. Jak tanding. Ci treun. Ci treun peugah-peugah bacut. Ci treun peugah-peugah bacut tanding. Ai ka grob yue peudeh mumpu ada ka. Halo lah, bang. Ya. Awak bi wani. Bolam. Ya, ya. Bolam. Bolam. Hai. Oh, yang menang Abi Abi Bai mari bai. Bi smoking droe ni. Hah? Ilong ata, ata bang tu. Dah kena. Itu i ju dah nyang kulam. Ayo. Bocor iya, Bang. Hah? Nyoe talo nyan dau. Talo i Mambo. Na tiang nyoe lé ka reubah pih. Bumanyang, lipak hai. Pak daro ya. Ikan dah. Ka eu, ka eu, ka eu, sikrek mayang leh. Temu. Ka. Ka. Ka, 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 ka. Satu, dua, tiga. Belek, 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 belek. Ha. Dua, duri, dua, duri. Lemak nyoe dah, ha. Enggak aja. Dia lu. Satu, dua, tiga. Ayo, dah, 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 dah. Baik, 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 baik. Baik, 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 baik. Abang, abang, dua, dua, abang, dua. Ai, antah ya. Hah? Ana, ana. Abang, ka jeuet sama dendra. Beri yang ke mana? Ha, yang ke mana tu? Tengok dah. Oh, yuk, yuk, pai dah, dah. Yuk, pai like. Orang satu kan like. Ha? Orang satu kan like. Baik. Orang malam. Oh, Pak Long. Pak Long, yuk. TikTok. Aja Pak Long dah, yuk. Beh. Pakai? Pakai? Pajoh, dah nak pajoh. Hak pajoh ke Long. Ha. Laju. Ma tak sayang dia tagak dah. Kata awak nyoe. Baru lebih ada ron ni, Pak. Dong, ayo kurupok je. Alhamdulillah, beginilah suasana di sore hari. Ini merupakan ronde kedua. Sedangkan tadi ronde pertama penuh. Tadi yang ronde pertama sudah naik pengajian. Nah, mana, mana? Ni Abia, Abia menghibur anak-anak yatim. Nah, jalan. Jadi ini merupakan anak yang belum ikut, masih kelas-kelas pun ya? Senior, junior. Langue iték, cit langue iték. Satu. Balai, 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 balai. Oleh, hai. Satu kan, dua, tiga, langsung. Dua, tiga. Agro juga. Teungku ni duek lé, keunoe aku nak peugah wawancara bacut. Ha. Ni duek beugöt. Jadi droeneuh, kiban keadaan di saat neumanoe lam kulam reunang nyoe, walaupun kulam reunang lét lap, maksud lét lap le BBO sapeue keramik nyoe, nyoe sineuk, nyoe jih, jih nyoe. Hana pun, yang penting happy. Ha. Neupeugah lé bak syedara tanyoe, bak gurèe-gurèe tanyoe ka. Soe-soe nyang na keumampuan, idéh ka grup, ai, idéh grup. Soe nyang na keumampuan kan, untuk bloe musém peugleh ie. Jadi boh. Meusigoe satu di dok ladeh. Nak kasok lu ka. Aneh deh. Aneh deh. Kobra tenang, Bang, ya. Memang ia membawa ceria, lebih. Aneuk miet jih lam luwa, lagoe jih. Jih mirah ka bajèe talang. Luar biasa. Mati habéh ayo manok tiuro tiga. Ana duk, duk. Kobra mak iya. Nyoe malam mubak teungoh nyoe bi nyoe mana. Dia beuet kah? Teungoh nyoe. Bukan. Nombor tubuh sakit. Satu, dua. Oh, aku bang, buleuen. Buleuen, nah, bèk grok-grok dari blah noe. Ya, tu nyang dah, bèk dari noe. Pak biang ataupun. Berarti habéh ya untuk mesin berdua habéh ya? 80. Hah? Untuk mesin, dua boh. Enteng ya, Bunda. Enteng, Ibu. Dah, Ibu. Binti. Oh. Tinggai tamah baréng undang nyan. 20 boh. Dua boh, ya. Dua boh, ya. Dua boh, 20. Untuk musim peugleh ie berarti saboh 20 boh. 20 juta. Ci dua boh boleh. Karena kulam rayeuk beutôi. Utang na tinggai 20. 60 juta. 60 juta treuk beuna. Nyang ka na meusé-meusé utang-utang ka glah. 60 juta treuk. 60, nyang na donatur 60 droe treuk donatur. Apa deh? 1 juta. 60. Nyang 100 na 100. 1 juta. Nyoe keuh nyoe, wahai syedara lôn Abia, jadi cuba neupeukém ureueng nyoe. Kadang-kadang walaupun janggal dan kadang lé ureueng droeneuh, teumasuk Abia nyang rhot manoe, karena lôn na lôn simak saboh haba Abia bahwa meunyoe geutanyoe untuk tapeungon, tameungon ngon aneuk miet, nyang peurtama ilée payah tameu'en sajan ureueng nyan. Nyan meunyoe aneuk miet. Ele, dah muka. Kiban dia foto hi, bang, ah. Ah, udah kena. Peue nyang peubuet lé Abia hawa? Ha, udah, udah. Boleh, ha. Mana, nah, mana?